Dans ce village, chaque matin commence dans le silence. Mais parfois, une promesse suffit à changer toute une vie. Ibrahima avançait avec dignité, portant déjà le poids de son avenir. Aïssatou portait l'amour en silence et l'attente dans son cœur. Parfois, un simple regard suffit pour tout comprendre. Sans un mot, deux cœurs se reconnaissent. C'est ainsi que commence une histoire, avant même que l'amour n'ose parler. Tu vas bien, Aïssatou? Il parlait Oui, peu, mais chaque mot ça va. comptait. Dans ce silence partagé, l'amour commençait à prendre forme, doucement, sans bruit. Un jour, je te ferai ma femme. Je t'attendrai. Sous cet arbre ancien, ils ont lié leur cœur par des mots simples. Une promesse est née, sans savoir qu'elle changerait leur vie. Mariama parlait avec la dureté de ceux que la vie a fatigués. Elle aimait son fils, mais la pauvreté avait déjà tout décidé. L'amour est beau, mais il ne remplit pas une marmite. Sans un mot, El Hadj avait déjà remarqué Aïssatou. Dans son regard calme, une décision venait de naître, silencieuse et lourde. Autour d'Aïssatou, les voix se faisaient pressantes. Il faut penser à ton avenir. Entre tradition et amour, son cœur commençait à vaciller, sans oser se défendre. Face à la pression, ils ont choisi je ne te de se laisserai battre. pas partir comme ça. Alors prouve-le. L'amour leur donnait encore du courage, même quand tout semblait s'opposer à eux. La demande fut simple, mais son poids immense. À cet instant, le destin d'Aïssatou commençait à changer. Je viens demander la main d'Aïssatou. Ce jour-là, Ibrahima fit une promesse. Partir pour réussir, revenir pour aimer. Sans savoir combien le temps peut trahir. Je vais partir pour un homme. Reviens-moi. Je te le promets. Quoi qu'il arrive, je penserai toujours à toi. Ne m'oublie pas. Écoute-moi, mon fils. Les promesses du passé pèsent lourd sur nos épaules. Tu dois honorer Mon notre fils. famille. Parfois, l'amour ne suffit pas. Il faut penser à l'honneur de la famille. Fais ce qui doit être fait. Je réfléchis. Et chaque choix me fait mal. Si je pars, c'est pour obéir. Tu n'es pas faible. Tu es juste face à un choix difficile. Quoi que tu décides, reste fidèle à toi-même. Un jour, tout ira bien par la grâce divine. Ce chemin est dur, mais tu n'es pas seul. Parfois, il faut accepter de perdre pour avancer. Ibrahim dit à son ami de vouloir partir en aventure, car il compte épouser Aïssatou. Tu dois comprendre ta place et respecter les traditions. Petit, la vie ne se construit pas avec des sentiments. Tu n'as ni les moyens ni la place pour épouser Aïssatou. Accepte la réalité. Je ne peux pas accepter tout. Je n'ai rien, mais j'ai ma dignité. Si je dois partir, je partirai la tête haute. Et je ferai tout pour réussir, car je dois faire de Aïssa ma femme. Je ne peux pas continuer comme ça. J'ai peur. Peur que nous n'y arrivions jamais. Je t'aime, mais tout nous sépare. Ibrahima quitta le village avec l'espoir pour bagage. Derrière lui, il laissait un amour fragile et une promesse trop lourde. Je reviendrai. La ville ne l'attendait pas. Ibrahima découvrait un monde dur où chaque pas se gagne et où les rêves se paient au prix fort. Chaque jour, Ibrahima gagnait son pain dans la fatigue et le silence. Il avançait, convaincu que la souffrance le rapprochait de sa promesse. La nuit, la solitude devenait plus lourde. Loin du village, Ibrahima découvrait que l'absence fait parfois plus mal que la faim. Au village, Aïssatou comptait les jours. Chaque soir, elle espérait un signe, sans savoir que le silence allait durer longtemps. Cette nuit-là, Aïssatou confia son amour à Dieu. Quand le cœur doute, il ne reste parfois que la prière pour tenir encore. Ya Allah, mon cœur est lourd ce soir. Je ressens une peur que je ne comprends pas. Guide-moi, protège-moi. Je sens que quelque chose arrive, et je n'ai pas le choix. Si c'est ton chemin, alors je l'accepte.
La honte s'installait doucement. Revenir sans rien, c'était affronter les regards. Ibrahima préférait encore le silence à l'échec. Quitter son pays, c'est aussi quitter une partie de soi. Ibrahima avançait vers l'étranger, portant l'espoir, sans savoir ce que l'exil allait lui coûter. À l'étranger, les jours se ressemblaient. Le travail était dur, les nuits longues, et la solitude plus lourde que le froid. Peu à peu, les mots se sont perdus. Le silence a pris leur place, creusant la distance, jusqu'à devenir une habitude douloureuse. Pas maintenant. Je suis prêt à honorer la famille. Devant les anciens, la parole avait un poids sacré. En quelques mots, une décision fut scellée, sans demander le cœur de celle qui allait la porter. Aïssatou comprenait enfin. Se taire, c'était obéir. Parler, c'était briser l'équilibre. Alors elle a choisi le silence au prix de son cœur. Les mots étaient là, mais le courage manquait. Aïssatou écrivait sans envoyer, aimant encore, en silence, comme on aime quand on n'a plus le choix. Le jour tant attendu n'était pas celui qu'elle rêvait. Sous les tissus de fête, Aïssatou enterrait un amour qu'on ne lui avait jamais demandé d'oublier. Après des années d'absence, Ibrahima rentrait enfin. Il revenait plus fort, persuadé que l'amour l'attendait encore, là où il l'avait laissé. La vérité tomba comme un coup sec. En un instant, tout ce qu'il avait construit s'effondra. Le retour n'avait plus le même sens. Aïssatou est mariée maintenant. Il se retrouvait enfin, Tu m'as attendu. J'ai essayé. mais trop tard. Entre eux, le temps avait laissé des blessures que l'amour seul ne pouvait plus refermer. L'amour n'est pas toujours plus fort que le destin. Certaines promesses font mal. Certaines promesses naissent pour être brisées, et certaines larmes restent à jamais le seul témoin de ce qui aurait pu être. Je sais, ça fait mal quand tout s'écroule, mais tu n'es pas seul. Je suis là, frère. Respire, le temps fera son œuvre. Je suis mieux qu'avant, mais pas assez pour elle. Mon cœur a avancé, mais il est resté là-bas, avec Aïssatou. Parfois, l'amour survit au temps, mais pas au choix. Et quand tout est perdu, il ne reste qu'une chose. Apprendre à vivre avec le regret. Pardonne-moi. Cette histoire n'est pas qu'un film. Elle est le reflet de milliers de promesses brisées. Si elle vous a touché, c'est qu'elle vous ressemble un peu.